Piang mihun sambil acecek. Laguq nyodok leq pawon areq ipar, hehe. Kelaq aiq juluq siq seduh mihun. Terus jiliq ragin sengaqn saq ndeq bedu blender, haha. Ya Allah, ruen anak cobek. Hariku, he. Terus seduh mihun. Parut acen soal ndeq sanggup giliq e. Engkah no goreng ragin. Sampai masak dan merese. Mun wah kembah mihun, saring terus petitis e. Wah jeri dong. Ya Allah, lemam berembek ke resen. Silaq dong follow here.